was recently in Ecuador and I was talking about platforms to learn English, like YouTube, for example. And at the end of my conference, many people came and they wanted to take a picture with me. It was so crazy because I looked like a rock star. Everybody was there like, Alejo, Alejo, picture, picture. I felt great. But one of the questions that everybody asked me, and not only there in Ecuador, but many other places, is what's your favorite word in English? And I don't know what to say. I mean, there are very, very beautiful words in English with a lovely phonetic sound that I would choose. But I have to say that my favorite word in English is, I don't know, let me think. But I did ask my friends about their favorite word in English, and this is what they told me. Mi palabra favorita en inglés, más que una palabra, es una frase, y es, did you know? ¿Sabías que? Mi palabra favorita en inglés podría ser teamwork. Eso es básicamente lo que yo hago con robótica, trabajo en equipo. Hey, what's up? My favorite word in English is music. Why? Because life is better with music. Mi palabra favorita en inglés es la palabra flabbergasted y significa estar muy, muy sorprendido. Flabbergasted. Mi palabra favorita es play porque me encanta jugar play. That's good. Y mi palabra favorita es try. Es un verbo porque me encanta intentar. Bueno, les cuento que una de mis palabras favoritas en inglés es winter, que significa invierno. Porque esta palabra me transporta, siempre que la escucho me transporta a un bosque lleno de animales mágicos, como un clima hermoso. Entonces, siempre ha sido como una palabra muy hermosa para mí en inglés. Mi palabra favorita en inglés es strong, porque eso se trata la vida, de ser fuerte, tener firmeza, aguerrido, enfrentar todo, ser poderoso ante todo, tener fuerza ante todo. Entonces, esa es mi palabra favorita. Quiero compartir mi frase favorita en inglés y es don't give up. Se me convirtió en un mantra cuando llegué a este país y me enfrenté a tantas dificultades que me la repito en cada momento para no rendirme. Eso significa no te rindas. Don't give up es mi frase favorita. Hola amigos, yo soy Iván Marín y les cuento que mi palabra favorita en inglés, a que no adivinan, es Batman. ¿Por qué? Porque, no sé, en ella se concentra pues todo un resumen de mi infancia. Me evoca recuerdos maravillosos de cuando era niño que están tan arraigados en mi corazón que me siguen acompañando hoy en día. Por eso yo me estremezco cuando escucho decir I'm Batman. Hola, mi palabra favorita en inglés es Friends. Porque sin ellos la vida no sería tan divertida. Los necesitamos. Hi, my name is Sophie and my favorite word in English is whisper because that's the name of my pet. And he's cute and it sounds cute and he's just scratching my leg. La palabra en inglés que más me gusta es happiness, porque es sonora y porque es la decisión más importante de la vida. Mi palabra favorita en inglés es love, porque es muy fácil pronunciarla, muy fácil escribirla y además de eso tiene un significado gigante para la palabra tan cortica que es. Mi palabra favorita en inglés es reliable, reliable, y significa confiable. Mi palabra preferida en inglés es sunshine, que significa sol. ¿Por qué me gusta? Porque es un nuevo amanecer, una esperanza de un nuevo día. Sunshine. Alejo, la palabra que más me gusta en inglés es happiness, que significa felicidad. Y me gusta porque es el objetivo y la razón de nuestra vida. Y mi palabra favorita en inglés es fate. ¿Por qué? Porque nunca he perdido la fe, ni en Dios, ni en mis proyectos. Así que fate es mi palabra favorita. Hola, mi palabra favorita en inglés es soap opera y significa novela. Hola, saludos a todos. Mi palabra favorita en inglés es I love you. ¿Por qué? Porque el amor lo es todo en la vida. Muchas gracias, hasta la próxima.
I guess my favorite word in English is thank you. And it's not only in English, also in Spanish, gracias. That's a beautiful word in every language. So now I want you to tell us which one is your favorite word in English and leave the comments, alright? I'll see you later, my friends. Yeah.